Ego bene data nongeye kuza ukundi ubushize twagarukirije mu Rushako, twagarukirije ahantu nari ngeze ngenda kubaka mu buhamya nabahaye. Rero ubu ngarutse kugira ngo tuvugane urugendo rukomeye rw'urushako, mu gihe byari bibonekanye ko mfata umwanzuro uja kubaka kandi ntakwijije imyaka. No kuvuga bene data twagize ubukwe buba bwiza, maze gushika mu rugo ahantu nari nizigiye ko ngiye kubonera amahoro, mu vy'ukuri ntayo nabonye. Mu kutayabona narashitseho ubwa mbere bansaba, bavuga ko kumbure bagiye kundera nk'umwana wabo, ariko burya imvugo siyo ngiro. Imvugo iyo abantu turi kuvuga turavuga, ariko ibyo tuvuze hari igihe biba bitagira ukuri. Igitumye ngaruka gusobanura ku bijanye n'urushako rwanje ni uko ari urushako naboneyemwo ibihe bibi, ibihe bikomeye, ibihe bitagiye binyorohera. Nshitse mw'urwo rushako nasanze databukwe araho n'uwundi nawo araho. Uwo wundi yari yaje mu buryo bwo kuza kuhasaba indaro avuye mu zindi ntara, akora akazi ka magendo ko kudandaza imiti. Iwacu hari hagoye kuko nta bitaro hafi na hafi vyari biriho aho twaba. Vyari biriho abantu kenshi bivuza kuri magendo, nuko vyari bimeze. Amaze kuhinjira ahaba nk'umuntu bahaye indaro bisanzwe, ariko maze gushika mu vy'ukuri nahaboneye ibikomeye. Maze gushikaho narabaye umukazana mu rugo, ndaba umwana wabo, ego, ariko nkaza ndondera ivyo kurya. Rimwe na rimwe ntibarye bivanye n'uko uwo mugabo yavuga ko nohava ndabagirira nabi, kubera ko yari afise ikindi kintu kiri muri we co kuri mabukwe na databukwe, mu buryo bwo kunturubika kugira ngo mve mw'ico gikoni, kumbure ngende guteka mu gikoni canje. Mu vy'ukuri ngomba mvuge nti nanga nk'impanuro gatoya. Mu vy'ukuri mu gihe umwana w'umukobwa arongowe ataruzuza imyaka, ni kimwe no kwiyahura, ni kimwe n'urupfu, kuko ni vyinshi bikumerera nabi mu buzima, kandi ni vyinshi mu vy'ukuri vyononekara, kuko uza guhura n'ibikomeye udashobora kwihanganira kandi bikugoye cyane, bigatuma wononekara kumbure mu buryo bumwe canke ubundi, kuko ugira ivyiyumviro vyinshi. Mu vy'ukuri nkicaraho mw'ico gikoni, abana babo bakabatwara ahandi hantu hari iziko bakicara iyo, nkicara ngaho. Rimwe na rimwe
umugabo wanje ari ngaho akaba ari wamfasha kwicara mu gikoni. Mu by'ukuri ntabwo bwabaye ubuzima bunyoroheye, ubuzima bwo hari aho vyagera ugasanga singira n'icyo murikisha kugira ngo ndondere, ugasanga ndi kumurikisha ivyitwa ibibingo, umanje kubicumita gura mu ziko kugira ngo bikunde uronke nk'agakoroboyi k'ikibingo. Mu by'ukuri narakubititse ngira amagorwa akomeye, niyumvira gusuba nosubira iwacu ariko bitagikunda. Nuko nkigeraho nca nkubitanwa n'ukukena uruvyaro, kandi birumvikana ko mu vy'ukuri ntari bwakure, ndagwara ngira ibibazo bikomeye, gusama birabura. Ariko hagiye habaho vyinshi bitandukanye vyambabaje, ariko nshima Imana yo mw'ijuru ko Imana yaranzigamye kandi mu vy'ukuri yarandinze, kuko naciye mu bihe bitari vyoroshe. Mu vy'ukuri nagize intambara zikomeye, muravyumva namwe, ntivyari vyoroshe. Uwo mugabo akaza yosha amabukwe ko nkwiye kuva mw'urwo rugo, ntakwiye kuza nza guteka mw'ico gikoni, ko bampaye inaga ariho vyoba vyiza. Noneho vyagiye kugera aho mu vy'ukuri nza ngenda mbona ibintu bidasanzwe. Muri abantu bakuru namwe murabizi, ahavuyeho kuza imigwano. Ukuri yemwe bene data, iyi si irafise abo ikoresha kandi mu vy'ukuri bakononekara. Urwo rugo rwarononekaye ku buryo n'ubu ndiko ndavyiyumvira ntabwo nigera niyumvisha amateka yo mw'urwo rugo. Ico nakora naca nirirwa mu ndimo nicayeyo, ndi gukora ntari gukora, nkirirwa nicayeyo kugira ngo ndonke amahoro. nkirirwa ndirimba indirimbo z'umubabaro, indirimbo igakugwa n'iyindi, nicaye aho hantu mu gihe umugabo wanje yaba atahari, yagiye nko kurondera ubuzima. Naciye mu bihe bibi bigoye cane, vyababaje umutima wanje. Hagezeho ngira ikibazo gikomeye, bamaze kubona ntararonka uruvyaro, batangura kuvuga ko ndi umuteramwaku, ntashobora, ntariko ndavyara. Naja mu bihe vyanje mu vy'ukuri bigateza ikibazo. Uwo nokwise ko ari umuvyeyi wanje, amaze kuba nabi akaja mw'izo nzira zigayitse, ko baranywa bakaborerwa, vyanteye isoni cane, birambabaza cane. Umugabo wanje aramaramara ataho abasha guca yisanzuye mu bandi. Mu vy'ukuri kugira umuvyeyi mubi canke atiyubaha
atiyubahiriza ni ukuri biramaramaza abana kandi bikamaramaza n'abandi biyubaha. Urwo rugo nabonye ari urugo mu by'ukuri rwanteye igikomere cyane mu byo nabonye. Hagezeho mbona ko nkwiye kuronka inaga, nubwo nari nkiri umwana numva nipfuza kubandanya kuba nicaye mu gikoni kwa mabukwe. Mu by'ukuri hageze ko nipfuza kuba noteka. Hagezeho mugabo wanje arahava arabona ko bigoye cyane. Ubwa mbere mabukwe yaduhaye inkono, ndavuga nti yo ntabwo jewe n'ukuri ntabwo ibyo ndabishaka kuko nari namenyeye iwacu twari abantu benshi, iwacu rwari urugo rwagendwa n'abantu, ariko mu by'ukuri twese turya inaga imwe. Iwacu mu by'ukuri rwari urugo rwagendwa, abantu barahagendera, nkabona ko ababyeyi bacu bakira abantu atavyo kuvuga ngo ibiki canke ibindi, ibyo bafise tukabisangira n'abahita n'ingenzi n'inshuti n'abagenzi. Kuko ntari bwasobanukirwe ndanka toya ntabwo naja guteka iwanje ndabigaburire inde. Maze kuvyanka ibihe bibi byaciye biguma vyiyongeranya cane. Impamvu yabikora uko nuko nagenda iyo ndi mu gikoni, iyo ndi guteka, ngeze kugenda mu nzu nkuru ari nk'icyo ngiye kuraba, hari ico naba ndabononeye, kuko umuvyeyi w'umugabo we ntiyamira mu rugo, yamira mu bikorwa. Nuko bene data nipfuje kubasangiza urugendo rw'umubabaro wanje mu kubaho kwanje. Urushako ntako rwagiye kumpira. Bampaye umugabo maze kwanka kwakira inaga, icyo bita inaga mu Kirundi, ngo nteke iwanje. Urumva ibihe byaciye bikomeza biba bibi, hageraho umugabo wanje avuga ati noneho twafashe umwanzuro mubi, twari kugomba tukemera, kuko n'ubundi baca umugani mu Kirundi ngo umugabo arinda kaje. None ubu buzima ugiye kububamwo gute? Gusubira kuronka ikoroboyi ryo kumurikisha ibyo ndondera uwo mugani, nkicara mw'ico gikoni ca jenyene mu gihe umugabo wanje atahari, ugasanga mu by'ukuri byambereye intambara. Burya kucumba ubugari, ikibingo kiri mu kanwa kikumurikira, nyoko buko atari buze ngo yicare impande yabura kugumurikire. Mu by'ukuri nararonse ishuri ry'ubuzima. Sinagiye mu ishuri ryo gusoma no kwandika, ariko naciye mu ishuri ry'ibigeragezo. Ishuri ry'ibigeragezo pe narariciyemwo kandi ryarankubise, kumbure n'ubu rikinkubita. Ariko ndashima Uwiteka Imana, kuko ijambo ryayo riravuga ngo nta kure habaho Imana idashobora gukura umuntu. Ndizera ko nta kiba Imana itakizi. Ntabwo tuzohora tubabaye, kandi ntituzapfa, tuzarama. Murumva ko n'ubundi tukiriho kandi tukivuga. Nuko mugabo
umugabo wanje havuye afata umwanzuro wo kugura ivyombo. Amaze kugura ivyombo turakira inaga turateka iwacu kugira ngo babone uko bisanzura, kuko nari namenyeye mu rugo rusangira rurira hamwe, nkaza nteka nkatwara ivyo kurya kugira ngo dusangire, naho nyene biza kwanga. Nateka ivyo kurya natwara, nkaza mbona ivyo kurya biri gutambirwamwo n'inkoko. Mu vy'ukuri naravunitse cane, birababaje cane kuvunika ukiri umwana mutoya, njanye umaze guca n'ubwenge. Naravunitse cane, ndiyumvira ati nimba isi ifise ibibi gusa ata vyiza biyiranga, ndababara cane, nkaza mpora ndira buri munsi, nkarira buri munsi, buri saha, nakwa kubwirwa ko ndi ngumba vyose birimwo. Noneho mabukwe yagiye kubona maze guteka, abona kumengo ngiye kwamikara, ko umugabo wanje rimwe na rimwe yarankunda, ariko sinzi ingene yacengeteye yumvisha umuhungu we ko ntari umuntu muzima. Iyaba nari umuntu muzima nari gutwara inda nkavyara nkabahereza abuzukuru. Nuko atangura kumubwira ko mu gihe ngiye mu minsi yanje ko yoza angendera kure, akangendera kure kuko ndi umuteramwako. Bene data, mu kintu novuga ko yaba umuhungu aba akwiye gushaka urugo amaze gusobanukirwa, amaze gukura, amaze kumenya ikibi n'iciza. N'umukobwa nawo bikaba uko, kuko harimwo ishuri ry'ubuzima, harimwo ishuri rikomeye ryonona ubuzima bw'abantu bakiri bato. Nuko bimaze kuba uko, maze kuja mu minsi yanje, umugabo wanje akaza avuga turamenya, ntabwo ushobora kongera kunyegera. Namaze kumenya yuko umuntu agiye mw'ivyo ari abikivume. Noneho nkaza ndara hasi kurusi rwonyene rwo gusasa udusambara. Dushima Imana yo mw'ijuru ko abana bacu ataho bazohurira n'ubwo buzima, kuko mwa kino gihe hari ibintu vyinshi, hari amamatara, hari n'ibindi, umuntu ntabwo yamererwa nabi. Narakubititse nkaza ndara kurusi gusa ndi mw'iyo minsi yanje. Noneho nomaze nk'iminsi 3 ugasanga iminsi iriyongeye kubw'ukuruha cane. Umutima wanje wararushe, nkaza ndira umugoroba n'igitondo. Bene uko mba mw'ubwo buzima. Maze kuba mw'ubwo buzima, mu vy'ukuri bakaza bagwana, nkazokwama ndarira, abantu bakazokwama baza gutabara wa mugabo, bagwana n'umugabo wanje. Noneho se wiwe nawe akajamwo, eka bicika iyondoyondo. Mba mw'urwo rugo, umutima wanje waratungurutse. Bene data, nabonye ibihe bibi, nabonye isi ata kintu ciza izana. Ibintu vyiza byose mu vy'ukuri biva ku Mana. Dusenga Imana kuko Imana niyo iruhura, niyo itugirira neza, Imana niyo idukunda.
iyi si ntabwo ikunda umwana w'umuntu, iyi si ntabwo ukunda umwana w'umuntu, kuko iyi si igomvye yaguhindura ukaba uwundi muntu, kandi Imana yarakuremye uri umuntu. Nuko ngaho mba mvugiyemwo ibintu vyinshi cane, vyinshi cane. Nuko rero bene data, nagize ibihe bibi, maze kugira ibihe bibi mu vy'ukuri ntivyagiye vyoroha, bakaza bagenda abaje gutabara, bakaza babatwara ahantu kumbure mu mburano z'ibanze n'ibindi, ariko ntihagire ikivamwo. Data, iyi si uwitarakaranga ibikiriko iramuhigira ibirungo. Jewe isi yarankaranze pe, ububi bw'isi narabubonye, ego narabubonye, ububi bw'isi narabubonye. Bene data, mu vy'ukuri impanuro novuga mwaka kanya ku bijanye n'ishuri ryanje ry'ubuzima, iyo umuntu ababaye twari dukwiye kwirinda gufata icemezo mu mubabaro, kuko iyo ufashe icemezo mu mubabaro hari igihe usanga wafashe icemezo kizogushikana ahandi hantu, ugafata icemezo uhubutse, noneho ukazokwisanga mu bibazo bisumba ivyo warimwo. Aho ndabivugiye ku bijanye n'urwaruka rukija gushaka, kuko urugo ni ishuri, urugo rurimwo ishuri. Mu gihe urugo rutakunezereye, wogera n'ahantu wumva umengo urugo umuntu yoruzinukwa. Urugo rwiza ni ijuru rito, ariko urugo rubi ni wabo w'ikuzimu. babarire nawe Imana ikurengere, bababarire nawe Imana igutabare, bababarire